Sari kaham jotono no tini hingke ang norok bai blouse cutting khaimani share khainai eko ang blouse rai tongo sumnani bagui amora bai khangkhe ang suma bo phunuknai pura to suma phunukmangala tamoni hingke ang saichung sumnani bidi tisanani kosto wngho aboni bagui je phunukma chang nokno phunuknai naitong nai bidi nonaro.